Un bendishon, un bendishon pa un i tur awe. Den bo programa Ainda Tin Speransa, Refugio Bijbel Studie. Ku bo ruman den Cristo, Steven Cristina. Awe un bia mas nos ta bai toka un tema sumamente interesante. Ok, dus awe nos ta kontinuá. Awe nos ta na les 6, les 6, ok. Nos ta bai den e tema Deidad, Trinidad. Nos ta kontinuá, bo ta kòrda e les 4, ok, ku nos ta trata ku e promé parti di esaki. Les 4 ku ta partí den deel 1, deel 2. Despues nos ta bai les 5 ku ta partí den deel 0, 1, 2, 3 ku 4. Ok, anto e ora ei awe den les 6 nos ta amplia riba loke nos a kue den les 4. Ok, despues nos ta bai les 7 ku ta e modus operandi di Dios. Ok, anto mi ta kere ban di les 8 nei nos ta sigui ku algun aspektonan mas, ok, di e Deidad, Trinidad, Anti-Trinidad, Tata ku Yu versus Tata, Yu, Spiritu Santu. Dus nos ta bai kue varios aspekto di dje. Ahí nos tin un bai un tiki mas profundo, kisas tin preguntanan ègt rondó di esaki, ku tin hende ta sintá kuné ta bisa, pero bueno Steven, mustra mi eigenlijk djaki banda, pasobra mi tin tòg mi ta pegá ku un sita aki di Hermana White òf mi ta pegá ku un teksto aki. Wèl, permití mi bisa bo, Dios, manera Deuteronomio 29, 29 ta bisa, loke ta sekreto ta pertenesé na Dios, ma tur loke ta revelá ta pertenesé na nos i na nos yunan. Den otro palabra, na tur generashon. Dus awe nos ta bai kontinuá, pero promé ku nos kontinuá den e tema, permití mi hasi un palabra di orashon. Nos resa awe promé ku nos bai den e tema. Tata di amor, nos ta gradisí bo usa mi, Tata, awe awe pa studia e tema aki huntu ku kada un hende online awe ku ta bezig ta wak riba YouTube, Facebook, tur kaminda ku e video aki por yega. Permití mi, Señor, bou di e guiansa di bo Spiritu Santu, por presentá e tema aki den un forma kla, amplio, duidelijk pa tur hende por komprondé i hasta un mucha por komprondé, Señor. Duna mi e abilidat ei, e, e, e sabiduria pa por splika esaki, Señor. Pa bo nòmber por wòrdu glorifiká, pa e lus di bo bèrdat por bria, Señor. Awe, komo bo instrumento, mi ta entregá mi mes den bo man pa bo por usa mi konforme di bo boluntat. Tur loke mi papia, Señor, permití ke ta konforme bo boluntat, i tur lokual ku mi tin den mi mente ku no ta bin di bo, permití mi lubid'é òf kit'é, Señor. Asina ta bo bèrdat so por wòrdu presentá. Ta mi orashon den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Alright. Nos ta bai e ora ei, laga nos analisá mesora Efesionan 4 diestres. E ta bisa asinki, Te ora nos tur yega na unda? E unidat di fe, ok? I di e konosementu di e Yu di Dios, na bira un hòmber madurá, na e midí di e estatura di e plenitut di Kristu, versíkulo 14, pa nos no ta mucha mas, den ki sentido? Tirá p'aki, p'aya dor di olanan i hibá dor di tur bientu di doktrina, dor di triki di hende, dor di astusia, den trahamentu di plan engañoso, ma papiando kiko? E bèrdat den amor, aha, nos tin di krese den tur aspekto den dje, kende ta e kabes, esta, Cristo. Ke men di awe? Wak kon Pablo ta skibi na e iglesia di Efesionan. Bo a mir'el? Dus Pablo ta bisa wak, nos mester krese yega na e altura di fe, den e plenitut, ok, di Cristo. Nos mester por krese i nos no mester ta manera mucha. Kon? Den ki sentido? Mucha si, den karakter, pero den ki sentido? Den den madures, ta ku nos no ta wòrdu tirá p'aki Paya dor di tur ola di doktrina. Ke men Dios ke pa nos ta stabil, ku nos fundeshi, ok, ta riba e baranka ku ta Kristu Hesus. Manera Beibel ta pone Kristu e baranka, Kristu e piedra di skina prinsipal. Dus nos fe, nos kreensia mester ta ankrá riba e baranka ku ta Kristu Hesus, e Beibel. E bèrdat. Ok. Ban sigui avansá pa nos wak kiko mas Beibel ta bisa nos, manera bo ta mira riba pantaya akinan. E ta bisa, 2 Korintio 2 11, pa Satanas no tuma bentaha. Kiko diabel ke hasi? E ke tuma bentaha riba nos, pero e ta bisa, Pablo ta bisa, pasobra su trikinan, eh, no ta deskonosí mas pa nos. Dus wak, nos sa di diabel su wet. Di bèrdat, nos sa di su forma di operá, su modus operandi. Nos a mir'é kla kla den Génesis kapítulo 3. Kon el a gaña Eva, di forma ku el a gañ'é. Ah, el a tuma ventaha riba Eva ora ku Eva a añadí na e Palabra di Dios. Nos a studi'é den e lès number 2, ok? E kon el a añadí bisa Dios di no mishi kuné. Kome i no mishi. Dios no bisa no mishi, pero Eva a bisa diabel di, Aha, mañe, pasobra Dios no bisa no mishi, wèl, mi ta mishi kuné p'e mira ku nada no ta pasa. A mi ta dunele, laga e tambe tene, a nada no pasa. Dus, yori nada lo no pasa tampoko ora mi kome. Bo a mira el a kue Eva for di base. Eva a skucha, 2 Timoteonan 4, 1, Eva a skucha na kiko? Na e spiritunan engañoso. Na kiko? Na doktrina di demoño. Anto ke a pasa kuné? Pablo ta bisa, el a kai, òf hende ku skucha na e doktrina di demoño lo kai fo'i fe. Pero wak awo. E ta bisa kinan nos tin, lógikamente mi no ta bai pasa den nan tur, pero bo por saka un screenshot pa bo mira fechanan over di loke e pionero, bo ta kòrda lès number, les, nos, nos a trata esaki den e, e promé, les 5, ok. Dus fechanan over di loke e pioneronan tabata kere. Bo mira e añanan, segun e añanan tabata krese, 1853, 1865, 1873, 1875, 77, 78, ok, 1890, 93, ok, bo por sigui mira, ok, laat ons wak e bai, ok, 93, 90, 98, aña 1900, 1905, 1907, 1929. Dus, bo ta mira un kresiente, ora bo analisá, ok, tur esnan ku ta deseá di tin e PDF aki, material aki, mi ta duna bo freely. No ta bèrdat? Por nada mi ta haña, por nada mi ta duna. Dus, den e kuadro aki, si bo tin mester di dje, bo ta bisa mi ke tin pa mi mes analisá, revisá, klaro, aserká mi. Anto mi ta duna bo e PDF aki. Ok. Dus, kiko ta pasa? Segun e añanan ta bai, nos a trat'é kaba, e, segun e pioneronan tabata studia palabra di Dios, studia palabra di Dios, nan tabata haña mas konosementu, mas kon amplo, nan tabata kere ku Spiritu Santu tabatin un influensia. Otronan tabata kere, ah, esaki ta djis spiritu di e tata. Ah, dus otronan ta bisa, no, ta spiritu di e tata di e yu ku nan dos ta share esei ta Spiritu Santu, ok? Dus ora ei tin diferente teoria, pero ora bo analisá loke tin riba pantaya, bo ta mira segun e fechanan tabata krese, e hendenan tabata bin komprondé e deidat muchu mas mihó ku no ta simplemente es ke men di promé algun ta kere eseinan, pero despues nan bin komprondé no, tin tres persona den e deidat. Tata, Yu, Spiritu Santu. Dus, segun nan tabata studia, i es mas, hermana White tambe ku tabata inspirá, ok, ku tin e don profétiko, mes na vários parti, den vários buki, a skibi ku ta tres nan ta. Pero alright, tin be, e sitanan ta parse di ta duna un otro ekspreshon, kisas Beibel ta tra ta por mustra ku ta duna un otro splikashon, pero p'esei nos a pasa bit pa bit, fase pa fase, tiki pa tiki, den vários lès, pa mustra den tur ángulo, eigenlijk, kiko esei ta. Kòrda, promé mi sigui, kòrda wak e lès number, wak tur e lèsnan den sekuensia, pa bo no, pa yo riba daña un komprondementu muchu mas amplio. Ban wak riba screen pa nos por avansá rápidamente. Ok, nos tin Tertullian. Bo ta kòrda Tertullian, ok, na aña 160, ok, AC, 160 Tertullian tabata un eskritor. Ora bo wak, bo por saka un screenshot, les'é kompleto pa bo mes. E tabata un eskritor kristian ku a enfrentá un atake serio relashoná ku e naturalesa di Dios den su tempu. Anto e tabata e persona e ora ei ku a bini ku e fórmula e ora ei pa por wak, ok, kon ta resolvé e issue aki di e deidat. Anto e ora ei a bin ku loke nos ta yama e palabra ku nos ta yama awe òf ku nos ta skucha awe ku ta Trinidat. Bo a mir'é? Dus e ora ei el a bin ku e e asuntu aki, Trinidat, pero e tabata por a splik'é i komprondé 100% bon. Ok, laga esaki keda den bo mente, saka un screenshot i les'é. Mi ta avansá. Akinan nos tin James White i i J. Lockborough. Wak e ta bisa. E ta bisa asina aki, den e buki aki, novèmber 5, 1861, bo por les'é. Ok? E ta bisa, Esta doktrina, esta esta e e doktrina aki di e Trinidat a wòrdu introdusí den e iglesia kasi e mesun tempu ku e adorashon di imágennan i di e dia di solo. I no ta mas ku un doktrina persa remodelá. Ok? Dus el a okupá un un treshen aña nei, oi treshen piko añanan su introdukshon pa hiba e doktrina pa na loke e ta awe. Dus el a kuminsá, e ta bisa, a registrá aproksimadamente banda di aña 325 despues di Kristu. Bo a mir'é dus, den otro palabra, E doktrina di e Trinidat aki ta un doktrina eigenlijk pagano, nos a studi'el e kaba, nos a mir'el e kaba, e ta un doktrina pagano ku a wòrdu remodelá, el a wòrdu bistí ku un bachi kristian, anto el a wòrdu tresé den e fe kristian. Ok? Pero atrobe nos, kòrda bon, atrobe si bo no a wak e temanan anterior, Wak e temanan anterior. Ya bo no ta saka loke mi ta bisa for di konteksto, pasobra ya den e temanan anterior ya mi a splika vários kos kaba rondó di e Trinidat i e Deidat. Dus ya esei ta kla kaba den e temanan anterior, oke? Dus si bo no ta komprendé algu bon, wak e temanan anterior despues. Wak e tema numero si wanan den volgorde. Ok. Dus den otro palabra e Trinidad pa loke e ta para p'e ta kontra di Skritura. Ok? E ta kontra di Skritura pa loke e ta para p'e. Dus e ta gewoon un doktrina pagano remodelá hinká den e bachi kristian. Laga nos sigui wak ke ta bisa den e history. Esaki ta History Channel, bo ta mira e link te abou, bo por les'el trankil full e página. E ta bisa, Pues nos por mira e konekshon ku tin entre e doktrina di e Trinidat katóliko ku e adorashon di djadumingu. Oke, bo ta kòrda Konstantino, oke, kiko el a hasi den e tempu ei ku tabata tin e ora ei paganismo i kristianismo ta tin un persigushon, ta tin henter un eshu, anto e kier a finalmente rekonsiliá nan huntu bèk, anto e ora el a aseptá ku e loke ta pagano, ku e nan kristianisá nan, hinka nan den e fe kristian. P'esei awe nos tin hopi kos ku bo ta puntra bo mes, pero bueno, Unda nan a sali? Di unda e práktika a sali? Un ta bèrdat, pero ora bo trace back, trace back, trace back, p'esei mes esaki yama History Channel, trace back den historia, anto bo ta sa fo'i unda el a bin. Wak awo. E ta bisa en la primera parti di e siglo kuater, di e promé parti di e siglo kuater, e emperador Constantino a imití un dekreto, a, ke konvierte, ke, ku a kambia e djadumingu, oke, e dia di solo, ok, den un festival públiko den tur e Imperio Romano. Esei ta GC, ok, Conflicto de los Siglos, tambe bo ta ñe den dje, 53.1. I historia na History Channel tambe ta bisa awe menko. Ok, mai ban abou. En este dia, den e dia aki di e aña 321, Constantino a dekretá, el a saka un dekreto, e dia di solo komo e dia di deskanso. So normal nos sa Beibel ta presentá, por ehèmpel, Marko dos 27, Génesis kapítulo 2 versíkulo 1 te ku 3, Isaías 6 6, 22, 23, un kantidat di versíkulo ta presentá e sabat komo dia di deskanso ku ta e shete dia di siman, e di shete, sorry, i nos sabi ku Konstantino aki finalmente a pone un dekreto na aña 321 i el a kue e promé dia di siman ku e paganonan tabata adorá solo i el a kue kristianis'é i a hasiel e bis'é wak ora e di wak. Laga nos pone e ora komo ku Hesus a resusitá e promé dia di siman, wèl, nos ta selebr'é basá riba e resurekshon. Nos ta rekordá eigenlijk e resurekshon di Kristu Hesus. Pero, Beibel no ta splika esei den ningun. Pero esei ta un otro tema. Beibel no ta papia di esei. Dus no tin niun versíkulo den Beibel ku ta bisa, wèl, nos tin ku warda djadumingu na honor di e resurekshon di Hesus. Hesus nunka no a bisa esei. No tin niun versíkulo ni den e Bieu ni den e Nobo ku ta komprobá tal siñansa. Oke, ban sigui. E ta bisa ki nan nos tin aki nos tin atrobe e parti di LJ Waggoner. Ke ta bisa? E ta bisa lo siguiente, wak awo. Al enseñar, dus dor di siña i prediká e evangelio, semper nos ta limitá estriktamente na e término i e lenguahe di Skritura, esnan ku ta fabriká términonan ku no mester buska definishonnan di nan, Ok? E ta bisa, ta di e fe ku no por, e ta bisa, es dan fe de no persimir, de definir loke la Biblia no ha definido. Ok, nos no por definí loke Bijbel no a definí, ni intentá na splika e infinito. Dus, segun AJ. Waggoner, e di wak, nos mester hopi Kuidadoso. Bo a mira el? Ban wak Mateo 28, 19. E ta bisa, P'esei bai i hasi tur nashon disipel di mi i boutisá nan den nòmber di e kiko? E Tata, e Yu i e Spiritu Santu. O algun hende ta bisa bo great i bunita, Danki Steven p'e versíkulo, pero permití mi bisa bo Steven, e versíkulo aki no ta den e Bijbel original. E lo wordu añadi, ora bo wak trace back, e no t'ey, mi ta bisa bo ok fine, e no t'ey, segun algun hende, e lo wordu añadi, ok, nos a trata esey caba den e tema numero 2 si mi entera, e deel 2 di part 4 si mi entera nos a deal cune, of ta den e part 5 si mi entera, ok, asina tanto tema, te como brua den nan awoki, Si mi ta rata si no ta deel 1 i 2 di part 4, bo ta haña den deel 0 i deel 1 di part 5, di les 5. Ok. Dus i nana nos a kue pa splika kua ta e teksto òf e palabra ku a wòrdu añadí solamente den Beibel. Ok, dus si nos ta bisa e ora ei Steven wak, pero e teksto aki no ta ei den Beibel, nan a añadele, anto e ora ei nos ta bai analisá mas profundo pa wak si e prinsipio di Mateo 20, 28, 19 ta wòrdu hañá den mas partinan den Skritura i tambe ke spiritu di profesia i e pioneronan ta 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 aprobá òf e e e versíkulo aki. No ta bèrdat? Ok, laga nos sigui. E ta bisa, Pues, e Iglesia Katóliko ta kere ku e tin, ta kere ku tin tres persona den e Trinidat, ok? I nos ku ta kere den e Deidat bíbliko tambe ta bisa, segun e Beibel, ku e Deidat ta konsistí di tres persona, no ta bèrdat? Pero kiko esei ta nifiká, ku nos ta kere den e Deidat bíbliko? E ta bisa ku nos ku ta kere den e Deidat bíbliko tambe ta kere den e Trinidat. T'esei awe, dor ku e Trinidat tambe ta bisa tin Tata, Yu, Spiritu Santu, nos tambe ku ta kere den e Deidat bíbliko tambe ta bisa Tata, Yu, Spiritu Santu, ke men di nan ta un i e meskos. Nos a mira kaba den e lès anteriornan ku tin diferensia. Alright? Pero akinan nos ta kòrda e sita aki, no lubid'el, den e buki di Mensahe Selecto, tomo uno i e kapítulo 25, e ta bisa bo ku e sendero di e bèrdat, ok, e liña dje bèrdat, ta kana asina serka di e liña di eror, i tur dos ta parse di ta uni e meskos pa esnan ku no ta wòrdu guiá dor di e Spiritu Santu. Ke men e liña dje bèrdat. Ke liña di eror ta kana asina close ku si bo no tin e discernimentu bo no ta ripar'é. Wak awo. Wak e hermana White ta siña akinan ke ta skibi den e buki Special Testimonies. Wak awo. E ta seri B. Wak ke ta bisa, El Hijo de Dios, esta e Yu di Dios di e den e plenitut, di tur e plenitut di e divinidat ta manifestá. Den e divinidat manifestá. E ta bisa e Palabra di Dios ta deklará komo ku e imágen ekspresá di su persona, Dios a stima mundu asina tantu ku el a duna su Yu unigénito pa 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 tur ku kere den dje no bai pèrdí, ma pa nan tin bida bida eterno. Aki esta aki esta. Aquí está mostró la personalidad del Padre. Ok, siendo un tiki straño, aquí está. Sí, mi ke pidi, no ta bon skibí. Ok, so tenemos un tiki straño. Ok, laga nos sigui e parti aki mostró la personalidad del Padre. Ok, ta den Special Testimonios. Ok, tomo B, den parti B, anto 07, ok, 53, paragraf 1. Ok. E ta bisa, el Consolador que Cristo prometió enviar después de ascender al cielo es el Espíritu en toda la plenitud de la deidad. Ok? Ami a splika esaki di kon e teksto asina. So, e sita aki, m'a tradusí di ingles, mand'é spañó. So, mas na ingles so. Anto mi bisa komo ku tin mas hende ku ta komprondé spañó ku ingles. Anto mi ke den Google Translate, aki translate. P'esei e zin lastu, kaminda ta bisa aquí está mostró la personalidad del Padre. Mi ta kere Google no a tradusí e pida ei zuiver manera na ingles. Pasobra eigenlijk ta splikando akinan, si bo wak bon, e ta bisa esaki ta mustra personalidat di Tata. Asina e zin mester ta eigenlijk na spañó, pero e pida e ta skibí bon, pero toch maar un tiki robes pa drechi. E pida, ok. Dus ya rumannan sa di kon e pida bon i asina, so m'a tradusí den Google Translate. E ta bisa, el Consolador que Cristo prometió enviar después de ascender al cielo es el Espíritu en toda la plenitud de la deidad, manifestando el poder de la gracia divina a todos los que reciben y creen en Cristo como un Salvador personal. Hay tres personas vivas del trío celestial. En el nombre de estos tres grandes poderes, el Padre, el Hijo, el Espíritu Santo, los que reciben a Cristo por medio de la fe viva son bautizados. Y estos poderes cooperan con los súbditos, ¿ok?, obedientes del cielo en sus esfuerzos por vivir el nuevo, la vida en Cristo, o del nuevo, el vida, la vida de Cristo. Ok. Maar mira, dus den nòmber di e tres podernan aki, Tata, Yu, Spiritu Santu. Ok, algun hende lo bisa, Steven, pero wak, esnan ku ta kere ku e deidat solamente Tata ku Yu. Ta bisa wel e sita aki ta un hende a kue kambia pa nos kere den e Trinidat. Pero nos mira kaba, rumannan, di kiko e Trinidat òf kiko e Trinidat ta para p'e versus e deidat. Ke men di ora bo studia e Trinidat, ora bo ke wak loke ta robes di Trinidat, bo tin studia Trinidat riba su mes pa wak si e ta klop ku Beibel den tur su aspektonan. Ok? Laga nos sigui wak ta bisa nos akinan riba screen. Laga nos lesa, ta bisa: ¿Has pensado en lo que esto significa para nosotros? En esta oración se incluye a cada hijo e hija de Adán que creerán en Cristo como un Salvador personal y tomarán los pasos necesarios en arrepentimiento, conversión, fe y bautismo. ¿Qué te Somos bautizados en el nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo, y estos tres grandes infinitos poderes se unen para trabajar en nuestro nombre, en nuestro, sí, en nuestro nombre si cooperamos con ellos. Mira, dus bo sigui lesa e sita, ok? Dus nos tin un sita ariba, nos tin un sita abou, ok? Nos tin un sita akinan. Dus tres, akinan, dus dos sita, ku ta mustra klaramente loke Mateo 28, 19 ta bisa nos. Nos mira, dus nos tin dos, nos tin Mateo 28, 19 i plus nos tin sitanan ku nos mira akinan. Ok, pero ban sigui wak. E ta bisa kiko Iglesia Katóliko ta bisa eigenlijk en kuanto di Trinidat. Dus, nan ta kere esaki ta den e pregunta i respuesta over di Trinidat, ok, punto 25, wak, ¿cuántas personas hay en Dios? Kuantu persona tin den Dios? I nan ta bisa, ok, Den Dios tin tres persona divina, e Tata, Yu i Spiritu Santu. Dus ora bo lesa pida akinan, bo ta bisa te aki Steven, Iglesia Katóliko en bèrdat ta kere den Tata, Yu i Spiritu Santu, i hendenan ku ta ku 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 no ta kere den e Trinidat, nos tampoko no ta kere den e Trinidat, pasobra e no ta bíbliko, pero tin hende ku ta kere den e Tata i e Yu so, ta bisa, Bo mira ei, dus fuera Iglesia Katóliko ta siña ku tin tres, E tres ei tampoko no ta bon, nos mester bai wak so kisas ta dos so. Ok, pero ban sigui wak awo. Pasobra nos ta bai wak e diferensia awor. Laga nos lesa, e ta bisa, Nos a siña den e les kuater part un i e part dos tambe di e les kuater ku Hesus ku ku e siñansa katóliko ta trese, dus e Hesus ku e siñansa katóliko ta trese dilanti i ku nan ta adorá no ta e Hesus manera Beibel esta e Hesus di e deidat bíbliko ta. Nos nos ta kòrda den e Inmakulada Konsepsion, den e siñansa katóliko nan ta siña ku Maria tabata sin piká, den e sentido ku e tabata tin e naturalesa sin piká, e no por peka ètòl, pasobra e tin un naturalesa superior na nos, Maria. Anto ei men nan ta siña ku Hesus a bin for di Maria, el a bin dje mesun supstansia ku e mama, dus Hesus tambe a bin ku naturalesa sin piká, dus un naturalesa no pekaminoso, anto e no por peka tampoko. Bo mir'é? Anto esei ta kontradisí Beibel. No ta bèrdat? Ora ku Beibel ta siña Hesus a tuma e naturalesa di piká, alright, es Hesus a tuma, el a bira igual ku nos rumannan, el a bira un sumo saserdote ku por kompadesé di nos debilidatnan, dus Hesus a bira manera nos. Numa, Hebreo ta bisa bo, e no a peka. Dikon? Pasobra el a skohe pa no peka. El a skohe pa hasi kiko? E boluntat di e Tata. Pues, Iglesia Katóliko ta presentá un un Hesus diferente for di Hesus bíbliko. Esei ya kaba ta hasi ku e doktrina di e Trinidat no ta klòp ku Beibel. A mir'é? Kiko mas? E ta bisa dibí ku e katólikonan ta siña ku Hesus a nanse i a tuma e naturalesa sin pigá ku Adam tabatin promé ku e kaida i tambe ku Hesus a nanse segun nan siñansa di su mama inmakulada ku nunka a peka òf mihó bisá ku Maria tambe tabata tin e naturalesa sin piká. Pues, si nan Hesus awor ta otro for di e Hesus di e deidat bíbliko, pues esei ta nifiká tambe ku nan evangelio mester ta un otro evangelio for di Beibel. Osea, ento e no por ta klòp, e no ta menko, e ta un otro evangelio. I Pablo den Galationan kapítulo unu i e versíkulo seis te ku nuebe a splika nos kla kla ku no por tin un otro evangelio for di esun ku a wòrdu prediká den e tempu ei. E evangelio mester keda liña rèkto. Bo tin ku wak Génesis krusa yega Tèstamènt Nobo, krusa bai te Revelashon, e mes un evangelio, e no mag kambia. Wak awo. E ta bisa e ora ei nota, un di e engañonan mas di Iglesia Katóliko ta ku kiko? Ku nan ta kere ku kiko? Ku e tres personanan di e Deidat, esta e Tata, Yu, Spiritu Santu, a di e Santísima Trinidat Katóliko ta un solo ser. Bo a mir'é? Dus manera bo ta mir'é riba pantaya akinan, e, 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 ya, e, e, laat nos bisa, e, e kos ku nan a pinta den e, e piedra ei ta tres kabes, ok? Anto nos ta mira un tiki maya banda, bo ta mira e ta presenta un kabes tambe ku tres kara. Dus esei ta e siñansa katóliko. Bèrdat nan ta kere, so bo ta mira tres kara, no ta bèrdat? Dus bèrdat nan ta kere Tata, Yu, Spiritu Santu, pero nan siñansa ta siña ku e ta Tata, Yu, Spiritu Santu sí, pero kon? Den un solo kurpa, den un solo ser, den un solo persona ku tres kabes, tres, tres, kon nos bisa ku ei? Tres ròl. Wak awo. Dus esaki mi ta bai den dje, nos a lesa e kaba, ok, kaminda e ta splika di e konsepshon di Maria ku te ke tabata sin mancha di e piká original, ma highlight na hel, ok, dus nos por lesa esaki di e kreensia katóliko. Laga nos sigui. E ta bisa yora kiko e kategismus. di Iglesia Katóliko ta bisa. Wak awor, paga bon tinu. Pa, um, par, um, e parti 261 ta bisa, El ministerio del Santísima Trinidad kiko? Es el ministerio central de la fe cristiana y de la vida cristiana. Solo Dios puede darnos a conocer al revelarse como Padre, Hijo y Spiritu Santu. E ta zona bon, ok? E ta zona masha bunita, pero wak e palabra como, con, manera. Ma mire, solo Dios por duna nos conoce na revela manera. Ok? Palabra manera ya ta duna nos un indicacion caba unda nan ke bai. 262, wak awo. La encarnacion del Hijo de Dios, encarnacion di e Yu di Dios, ta revelá ku Dios a ta e pa ta e es el Padre eterno, e ta e Tata eterno i ku e Yu ta konsubstansial. Kiko ta nifiká konsubstansial? Nos ta bai wak un beki pa nos wak kiko e palabra ta nifiká. E ta bisa kon el Padre, loke signifika ke el Padre i kon el i i el Padre, en el Padre i kon el Padre, el Hijo es uno i el mismo Dios. E ta bisa den parti 263, La misión del Espíritu Santo enviada por el Padre en el nombre del Hijo, nan ta cita Juan 14:26, y por el Hijo del Padre, nan ta cita Juan 15:26, revela que con ellos el Espíritu es uno y el mismo Dios. Con el Padre y el Hijo, Él es adorado y glorificado. Dus wak, paga bon tinu kiko nos ta lesa. Pasobra nos ta bai hasi algun komparashonnan ku e movementu ku ta kere den Tata i Yu solamente. Remember, nos tin kiko? E mo, e, nos bisa, e deidat ku ta konsistí bíblikamente di Tata, Yu i Spiritu Santu, manera Beibel i Hermano White tambe bis'é. Ok? Pero nos tin e otro movementu ku tambe no ta kere den Trinidat, nan tambe ta kere den e deidat bíbliko, pero nan ta kere den Tata i Yu solamente i ku e Spiritu Santu ta e Spiritu dje Tata i e Spiritu de Yu kombiná òf solamente e Spiritu dje Tata. Awo, nos ta siñando awo wak kiko ta nifiká konsubstansial. E ta nifiká unu, den otro palabra, un i e mes kos. Kon e ta atrobe? Unu i e mes kos. E ta e mes kos. E ta bisa asinki, Hesus ta e Tata, i e Tata ta Hesus, meskos ku e Spiritu Santu ta Hesus, i Hesus ta e Spiritu Santu. Esei ke men konsubstansial. A mir'é? Dus e Tata mes ta e Yu, e Yu mes ta e Tata, e Spiritu Santu mes ta e Yu, e mes ta e Tata, Hesus mes ta e Spiritu Santu, e mes ta e Tata, e Tata mes ta e Spiritu Santu, i e mes ta e Yu. Dus eigenlijk un solo ser. Nan ta tres, pero un solo ser. Tres den un solo kurpa. Tres ròl. E Tata ta, ta keda riba, despues ta un ròl bira e Yu, despues ta un ròl bira e Spiritu Santu. Un solo ser segun e siñansa di e Iglesia Katóliko rondó di Trinidat. Wak awo. E ta bisa, No enseña ke Dios es tres persona en un persona, o tres seres en un ser, o tres en uno en un sentido abstracto. Enseña que Dios es tres personas en un solo ser. En parte porque no hay otro ejemplo de tal cosa, la unidad de Dios trasciende nuestra comprensión racional, pero no viola la lógica ni afirma que no tiene sentido. Esei ta e link tambe ta e bounan ku nos por wak e ora ei fo'i unda mas saka esaki. Dikon? Dus e Trinidat Katóliko ta siña ku e Tata i e Yu i e Spiritu Santu ta un solo ser. Un solo ser, un solo kurpa, pero nan tin tres ròl òf tres tres ke men tres den un de sentidi. E mete Tata, e mete Yu, Yu mete Tata, etcetera. Nos ta komprondé loke mi ke men. Oke, wak awo. Dus e ta bisa e doktrina aki ta kiko? Nada mas i nada ménos ku e doktrina persa remodelá. Ku a drenta den na vigor den e mesun tempu ku e adorashon di solo tambe a drenta. Dus nos ta mir'é, ya kaba nos sa su orígen. E ta pagano, e ta un orígen ku a tin su historia su tras, el a wòrdu kristianisá, hinká den iglesia. Wak awor. Akinan nos ta bira ban lesa e karta di James White mandá na John Loughborough. Wak ke ta bisa. E ta bisa asina aki, Hermana White ta bisa, sorry, Hermano White, no Hermana White, Hermano White, ok, pasobra ta James White, ok, las siguiente pregunta me gustaría que le diera o le envía a Brother Loughborough. E ta bisa para la explicación. Ok, wak e ta bisa, e pregunta ke el a manda na John Loughborough. Mand'é p'e, wak e ta bisa, Ke obseccion seria hay a la doctrina de la Trinidad? Kora bon, wak fe ki tempu nan tabata riba e eshu ei. Ok, respuesta, esaki ta diesocho seis unu, ok. E ta bisa, Hay muchas obsecciones que podríamos pedir. Pero debido a nuestro espacio limitado las reduci la reduciriemiento a las tres siguientes. Ah, ok, esei, awor mi a kapt'é. Nos ta reducié na e tres siguientenan. E ta bisa e ora ei, wak, mi a mi a kue, mi por a translate ku na papiamentu, pero m'a m'a lag'é eigenlijk na spañó, pasobra eigenlijk den original e ta na ingles. Ma traducié na spañó, debí cu ya mi ta bisa e ta keda un tiki mas original, ok, for di esun na ingles. So ora bo cuya na papiamentu, un hende por bisa Steven, unda bo a sali ke coy? Bo a mir'é? Pero a lo menos ingles, spañó ta dos idioma cu bo ta hañ'ele, ora bo busqu'é bo ta hañ'é. Bo comprende? Anto yori un hende por bisa, ah, Steven a sak'é feinan, un te me a skibié, un te ta inventá e ko ta para skibí. Bo mira, despues e mi a lag'é na spañó, dor ku mayoria hende konosé komprendé spañó, i si mi hasié na ingles kisas no ta tur hende ta komprendé. Mi ta ta preferibel hasié na ingles sí. Pero ok, es kontrario al sentido komun, es kontrario a los eskrituras, Su origen es pagano i fabuloso, ke men unu. E ta kontrario na e sentido komun e echo di un persona hinká den tres persona hinká den un kurpa. Ok? Den un ser, den un solo ser. Anto e ta kontrario na Beibel tambe, anto su origo pa kolmo su origen ta pagano. Bo a mir'é? Dus laat mi skip bai of laat mi kue tòg. Esos posiciones la los comenta Comentaremos brevemente en su orden. E ta bisa, No es muy consonante con el sentido común hablar de tres que son uno y uno que es tres, o, como un algun, como algunos lo expresan llamando a Dios el Dios triuno o el Dios de los tres uno. Si el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo son cada uno de los dioses, serían tres dioses, porque tres veces uno no es uno sino tres. Wak awor. Hay un sentido en la que son uno, pero no uno, pero no una persona, como dicen los trinitarios. Bo a mir'el? Dus e ta bisa aki nan e ta bisa berdad, nan ta uno. Nos a studia esei kaba, bo ta kòrda? Nos a kue Génesis diesun, nos a kue Génesis dos, nos a kue Génesis diesnuebe, Nos a kue tambe e parti di matrimonio, dus nos a splika Génesis, nos a kue Juan dieskuater, nos a kue Juan diesshete, dus nos a splika vários parti kiko ta nifiká unu. Ok? Pero laga nos sigui wak e ori riba pantaya. Ok, e ta bisa, ban wak e punto número tres, kon e ta konsistá? E ta bisa su orígen ta kiko? E ta bisa su origen es pagano y fabuloso en lugar de señalarnos las, uh, las escrituras como prueba de la Trinidad. Se nos señala el tridente de los persas. Va mira foi un de la bien, vamos bay back. Vamos mira la doctrina persa remodelada. Ok, vamos back atrobe. E ta bisa su origen es pagano fabuloso, en lugar de señalarnos la Scritura como prueba de la Trinidad, se nos señala el tridente de los persos. Den otro palabra, e no ta un doctrina segun Bijbel, sino e ta un doctrina pagano, Trinidad. Wak awo. E ta bisa con la afirmación de que con estos se diseñaron para enseñar la idea de un Trinidad. Y se tenía la doctrina de la Trinidad, ¿ok? Debe haber recibido por tradición del pueblo de Dios. Pero todo esto se asume porque es cierto que la iglesia judía no sostuvo tal doctrina. Ora bo sigui lesa bai abou, e ta bisa bo hudiu no ta aseptá. Ora bo papia di Trinidat, ta bisa kiko ei? E no ta aseptá e asuntu ei. Ta bisa bo bai ku e doktrina pagano ei, so nos ta kere den un Dios, segun Deuteronomio, Dios ta unu. Nos ta kere den un Dios. I nos a studia esei kaba kon Beibel ta bisa nos, anto Beibel ei mester ta papia di un solo Dios. Ok? Dus wak e estudionan anterior. Ok, dus wak e wou riba pantaya. Mir'é, i tambe nos tin e bals tambe, nos ta kòrda e bals trident, trident, trident. Ok, dus fo'i unda el a sali, e tres puntanan di e fòrki di e hòmber aki, dus e ta gewoon un estatua pagano, un dios falsu, den e kaso aki ku nan a saka e ora ei e palabra Trinidat i tambe e siñansa Trinidat for dje. Wak riba pantaya kinan bo ta mir'el, ah, e Dios ku tres kabes. Bo a mir'é? Tres kabes, un kurpa, un solo ser, pero ku tres kabes, tres diferente ròl, tres den unu solo kurpa. Ok, wak awo. Wak kiko Joseph Bates ta bisa na diesocho seis ocho. E ta bisa, Respetando a la Trinidad llegué a la conclusión de que era imposible para mí creer que el Señor Jesucristo, el Hijo del Padre, era también el Dios Todopoderoso, el Padre, el mismo ser. Le dije a mi padre, si puede convencerme de que somos uno en un sentido y que tú eres mi padre y yo tu hijo y también que soy tu padre y tú mi hijo, entonces puede creer en la Trinidad. Ba mire, ba mire konsepto pasobra nan tur tabata sa ku Trinidad eigenlijk ta nifiká un solo ser, ah, ku tres, ke men tres den un solo ser. Ba mire, wak awo. E ta bisa la palabra Trinidad viene del sustantivo latina trinitas, que significa tres son uno. Fue introducido por primera vez por Tertu Tertuliano a fines del siglo dos, pero recibió una amplia aceptación en los siglos cuatro y cinco. La Trinidad expresa la creencia de que Dios es un ser formado por tres distintas que existe en la misma esencia y el comunión externa con el Padre, Hijo y el Espíritu Santo. De otro palabra, consubstancial. Tanto uno y e mesun ser. Wak awo. Dus, de otro palabra, Trinidad ta ninga e hecho ku e Tata a i e Yu ta dos ser distinto. Ta ninga e hecho ei dikon? Pasobra e ta siña ku nan ta un solo kurpa, un solo ser. Ta tres den e solo kurpa ei. Wak awo. Dus p'esei, hermano, bai ta bisa, e sendero di e bèrdat se haya lado a lado i serka del sendero del eror i ambas sendas pueden parecer ser uno para las mentes que no son guiados por el Espíritu y Santo y que por lo tanto no están pronto para discernir la diferencia entre la verdad y la eror. Skip. Ban wak awo. Dus atrobe ora nos wak punto 25, ok, den lokual ku nan ta splika komo Trinidat den Iglesia Katóliko, fe katóliko, e ta bisa yori ku nan ta tres persona divina, pero eigentlik ta papiando di kiko? Un solo kurpa, un solo ser. Wak awo. Den Catholic a News Agency, CNA, e ta bisa asina ke riba nan página The Trinity, Catechismus of the Catholic Church. Wak awo. E ta bisa den e liña dos kuater dos, Siguiendo esta traducción apostólica, la Iglesia confeso, of sorry, la Iglesia confesó en el primer concilio ecuménico, no lubida, den e promé kua, den kon? Den e promé concilio ecuménico na Nicea na 325, ke el a bisa? Que el Hijo es consubstancial con el Padre, es decir, uno solo Dios con Él. A mir'é? En las frases de iglesia nan ta bisa, De un ser y un uno en ser. Traduce la palabra griega homoousios, palabra mi por traduci bon, e na griego, ami ta papia papiamento, dus ya no sa con con mi lenga a brua caba, ok. Que fue traducido en latín por consubstancialmente en segundo concilio ecuménico celebrado en Constantinopla na 381. El a mantene e expresion den su formulacion del credo de Nicea y confesó el Hijo unigénito de Dios, engendrado eternamente del Padre, luz de la luz, verdadero Dios, del verbo Dios engendrado, no hecho consubstancial al Padre. Ok, dus nos a mira e ora ei, rumannan, dus den ki tempo of ki momento? Den e concilio ecumenico na aña 301 y tambe den concilio na Nicea na 325. Wak. E ta bisa e ora ei, liña 245, la fe apostólica. Esey ta liña 242, esey ta liña 245. E ta bisa, la fe apostólica sobre el Espíritu fue confesada por el segundo concilio ecuménico en Constantinopla na 381. Dus, bo tin prome 325, segundo na 381. Wak. Creemos en el Espíritu Santo, en el Señor y dador de vida que procede del Padre. Ok, anto mustra bon, di berdad? Mustra biblico. Ok, pero wak. Por esta confesión la Iglesia reconoce al Padre como la fuente y el origen de toda la divinidad, pero el origen eterno de la Espíritu no está desconectado con el origen del Hijo. Wak. El Espíritu Santo, la tercera persona de la Trinidad, es Dios. Mas bunita. Uno e igual al Padre y al Hijo. Wak. De la misma sustancia y también de la misma naturaleza. Zona bon, pero con. Sin embargo, Él es no solo llamado el Espíritu del Padre, wak, sino el Espíritu del Padre y del Hijo. Ma mira, consubstancial, ke men di unda e hecho a bini, cu Spirito Santo ta Spirito di Yu y di Tata combina. El a bini di e siguiente reunion, of e siguiente concilio di na Constantinopla na aña 381. Dus e idea ta cu Tata, Spirito Santo ta Spirito di Tata, Spirito di Yu, el a bini na siguiente concilio di Nicea. Di otro palabra, cu ta na Constantinopla. Dus di otro palabra, e siñansa cu tin un solo ser, pero e mes tres divina persona den cada otro, un Dios cu tres cabes, el a bini for di siñansa catolico di Trinidad. Ah, mira? Dus p'esey, ora nos ta rechasa e doctrina di Trinidad, ta bon, e no ta biblico, pero nos tin aki cu nos ta rechasando. Ma mira, bo nos tambe bringa cu e deidad biblico, si, cu ta Tata y Spirito Santo, cada un un ser, ok, tres distinto persona, manera Bijbel y Spirito y ta pone, algun tambe bringa cu hecho djis paso. Iglesia Catolico tambe ta siña den tres persona, pero bo tin cu den ki sentido ta siña tres persona? Siña tres persona den un solo ser. Pero Bijbel ta siña tres persona, of tres ser, cada un distinto. E Tata, separa di Yu, separa di Spirito Santo. Tres ser distinto di loke Bijbel ta siña, pero Iglesia Catolico ta siña tres ser den un solo curpa. Anto, nan no ta distinto. Anto, un ser, tres den un, tres cabes, tres, un Dios den tres forma. Ah, mira? Ok, mi sa con mas mi tin cu pone, pero mi ta kere bo capta. Ok, aki nos tin un asina yama Restoration Ministry, no ta berdad? Aki nos tin e Pastor David Clayton, ok, di Restoration Ministry. Wak con e ta pone, ok? Esaki ta un pastor cu ta, of un lider cu ta guia, of ta kere den e movimento, of mi bisa, Nan ta kere ku deidat ta Tata i Yu solamente i Spiritu Santu no ta un persona distinto, un ser distinto, pero ku e spiritu di Tata i spiritu di Yu. Mesun kos eigenlijk ku Iglesia Katóliko su Trinidat anti skritura ta siña, wak. Wak kiko David Clayton ta bisa. E ta bisa, osea, tambe un adventista, di berdat? Pero e ta kere den Tata i Yu solamente, wak. Las escrituras dice que de Cristo, porque en él habita corporalmente toda la plenitud de la deidad, berdat? Pero wak, por lo tanto, el Espíritu pertenece, wak, wak, wak ta bisa, tanto a Dios como a Cristo. El Espíritu Santo pertenece exclusivamente a Dios Padre y Jesús participa de ese Espíritu. Mire, el consolador de que Jesús oró para que su Padre lo enviara en su nombre, okay, enviará sería el mismo Jesús en una forma corporal, por lo que por esta forma de espíritu podría estar con ellos todos a la vez. En otro palabra, Dios ta asina, ok, wak. Jesús, den su forma humano, a bai shelu, pero den su forma spiritual, el a bin abou. Den su spiritu a bin abou. Ah, mire? Su spiritu a bin abou, pero Jesús mes ora ei, su kurpa físiko ta den shelu, su kurpa spiritual ta riba tera. Kos nan asina. Ok, wak. Anto, esei eigenlijk tin di ber ku spiritismo tambe. Ah, mire? Si nos bai analisá bon, e tin di ber ku e mes ku Hollywood ta pinta den pelíkula, ora un hende muri, spiritu ta bula bai, tin tipo di kos, siñansa straño asina, ne? Dus nos tin ku analisá bon, wak. Kiko mas, esaki ta Daniel Mesa, esaki ta di website Health and Missions Pioneer, Pioneer Health and Missions, wak. E ta bisa, "El Señor es el Espíritu." E website nos por teke, ah, e koki skibí. E ta bisa, "Espera un momento, ¿no dice la Biblia que el Consolador es el Espíritu Santo?" E ta e versíkulo, "Ciertamente lo hace. ¿Quién es el Espíritu Santo? La inspiración declara, ahora el Señor es el Espíritu y donde está el Espíritu del Señor, ahí hay libertad." 2 Corintios 9, el Señor es ese Espíritu, pero ¿quién es el Señor? Para nosotros no hay más que un Dios, el Padre, de quien son dos, son todas las cosas y nosotros en Él. Y un Señor, Jesucristo, por quien son todas las cosas y nosotros por Él. Ah, mire, esto podría expresarse en una forma de ecuaciones matemáticas como Jesucristo ta Señor, el Señor ta Spiritu, por lo tanto, Jesucristo ta Spiritu. Aki, ban mir'é? Entonces, esaki ta loke Daniel Mesa, David Clayton, ku otro lider di movementu Tata i Yu, ta siña, pero nos ta bai wak mas aleu. Esaki ta e website, ban mira, ok, ban mira, www.smirna.org, ban mira te aki, mi a saka un screenshot, ban mira ku tur loke mi kue ta riba nan página. Ban sigui. E ta bisa wo. Dan David Clayton ta kontinuá. Wak e ta bisa. Awor ban wak loke a wòrdu publiká riba página di Restoration Ministry di David Clayton pasombra e ta bisa e ta splika ku tin diferente antitrinitario na esa esnan ku ta kere den Tata ku Yu solamente pasombra ya lógikamente nos tur mester ta antitrinitario. Dikon, paso antitrinitario tambe, sorry, Trinidat tambe kontra skritura, p'esei nos tur mester ta antitrinitario. Right? Pero nos mester kere si den deidat bíbliko manera Beibel ta siña. Pero, wak, den esnan ku ta kere ku ta Tata ku Yu so, e ta bisa ora ei, no ta tur ta kere mesun kos i e ta trata na splika esaki di forma aki ku no ta tur ta kere tur eskritonan di hermano White tabata inspirá. Ku hopi di antitrinitario Tata ku Yu solamente ta kere e kosnan aki, wak. Punto número 1. La creencia de que el Espíritu Santo son las personas combinadas. Combina, son las personas combinadas de Jesús y el Padre que viven en el creyente. Esto incluye la mente del Padre y el Hijo, los pensamientos del Padre y el Hijo. Él procede del Padre y el Hijo. La naturaleza del Padre y el Hijo es como las personas del Padre y el Hijo. Punto número 2. La creencia de que el Espíritu Santo es el pensamiento y las actitudes del Padre y el Hijo que declaramos al estudiar y creer la Biblia. Ah, mire, no su presencia personal, así como la presencia de los ángeles. Ah, mire, dus aki tambe sigui mustra nos. Ok? Dus e ta bisa ah, sobre wak. Ora ku bo yega, kaminda Beibel ta bisa Tata i Spiritu Santu, esnan ku ta kere den Tata i solamente bisa no. Tur versíkulonan ei a wòrdu hinká den Beibel. Ningun no ta no tur a wòrdu hinká. Ok? Esei ta adulterio spiritual. Nan ta bisa bo. Ora bo kue sita na spiritu profesia, nan ta bisa no, e pidi ta Roma hink'é aden. E tabata tei. Dus originalmente, hermano bai pa di dos i no di tres. Pero wak. Nos mester paga bon tinu, mas manera ta bisa, tin hende no ta kere den spiritu di profesia òf nan ta kere den un parti si, ku a wòrdu inspirá, un parti no. Wak kiko hermano bai ta bisa. E ta bisa den buki Consejo para la Iglesia, peligro en citar los testimonios. En un sueño que tuvo hace poco, me vi frente a una asamblea de gente entre la cual algunos hacían esfuerzo para eliminar la impresión de un muy solemne testimonio de amonestación que les había dado. Decía: "Creemos los testimonios de la hermana White, pero cuando no dice cosas que no ha visto directamente en visión acerca del caso particular que se considera, sus palabras no tienen más valor para nosotros que las de cualquier otra persona". Y mire, el Espíritu del Señor vino sobre mi, hermano White bisa, y me levanté y los reprendí en el nombre de Jehová. Ke men di, nan ta kue un parti bisa no, esaki ta di hermano White su opinion. Esaki no ta aseptá, esaki no. Esaki bin di shelu, esaki no. Hermano White bisa sea e ta di Dios òf no ta di Dios. Bo no por bisa ku e testimonio ku Beibel, sea Beibel a wòrdu inspirá pa Dios òf no a wòrdu inspirá pa Dios. Pero ban sigui atrobe. Dus ora bo wak den e 2, 4, 2 aki, e Tata i e Yu ta konsubstansial, e Spiritu Santu tambe konsubstansial ku e Tata ku e Yu. Den otro palabra, nan ta un solo ser, pero tres den un solo ser. Mira, tres kabes. Ok? Dus wak e bisa aki na na 2.45, na parti ku m'a ponele, e ta bisa asin'aki: "The Holy Spirit is the third person of the Trinity, is God, one and equal with the Father and the Son, of the same substance, and also the same nature, yet he is not called the Spirit of the Father alone, but the Spirit of both the Father and the Son." Dus unda e idea aki a bin di spiritu ku ta di Tata i Yu. E Spiritu Santu no ta un distinto, un persona distinto, un ser distinto, el a bini di e council na Constantinopel na aña 381. Ah, mira, dus nan a bin ku e siñansa aki, konsubstansial, un solo kurpa, un solo ser, tres den un, di forma ei. Dus den otro palabra, Spiritu Santu ta konsubstansial ku e Tata, Spiritu Santu ta konsubstansial ku Kristu Hesus, ta nifiká esaki ta e konsepto prinsipal ei di enseñansa di Trinidat. Konsubstansial ta nifiká e mesun ser, un solo kurpa, un solo ser ku tres ròl òf tres kabes. Mira, e mes Tata, e mes Yu, e mes Spiritu Santu. Un Dios, anto e mes tur tres. Mira, ban sigui wak. E ta bisa, pues, e mes ku e antitrinitario, mes ku e antitrinitario ku ta kere den Tata i solamente, ta hasiendo. Ellen White tambe den su tempu a enkontrá ku algun manera e eskritor di buki yamá Living Temple, e tabata usa Beibel i tabata saka esaki for di su konteksto i Ellen White a wòrdu spièrtá pa Dios pa por papia di e asuntu aki. Dus E guy aki, e outor aki, Harvey Kellogg's, ku a skibi e buki The Living Temple, e tabata kue e Beibel trose, kòrda bon, Adventista tabata tambe, trose e Beibel, trose spiritu di profesia. Akinan, hermano White su sita ta kombiní mi. Akinan Beibel su sita ta versíkulo ta kombiní mi. E ta traha un meskla, saka un doktrina nobo. Wak awor. E ta bisa, Me envía un mensaje a ustedes al y al respecto de nuestros médicos que están conectados con la Asociación Médica Misionera, separado de la influencia ejercida por el libro The Living Temple, un libro de 568 página emitido en 1903 por el Dr. J. of John Harvey Kellogg's, e ta bisa ei en que fomentaron los filósofas pantéticas, mire, panteísmo, los compiladores, e ta bisa, porque contiene sentimientos especios. Hay sentimientos que son completamente ciertos, pero estos se mezclan con el error. Ah, mire, las escrituras se sacan de su conexión y se usan para defender teorías erróneas. Ke men kiko e ta hasi? E ta saka e tin berdat den dje, lógikamente, e diabel asina ta traha. Ta tin mentira ta, en por yuda, te si su naturalesa, kiko e ta hasi? E ta kue berdat, si, bo por lesa Génesis 3, e ta kue berdat, pero e ta meskl'é ku eror. Bo hermano White ta bisa, e koki wak, el a wòrdu mesklá. E no tin berdat, pero tin eror den dje, tira afó, wak awor. E ta bisa se dirá que el Living Temple ha sido revisado por el Señor me ha mostrado no ha cambiado y no puede haber unidad entre él y los ministros del Evangelio mientras continúa apreciando sus sentimientos actual. Me piden que levante ¿qué? La voz para advertir a nuestra gente, diciendo, no os engañéis, Dios de Dios no se burlen. Usando Galatianan 6, 7. Ke men, kiko el a hasi, el a kue esei Dios a manda, hermano, bai spièrt'é. E no ke tin, finalmente el a bin terminá siendo un panteísta. Wak kiko e ta bisa. Tengo instrucción de hablar claramente. E ta bisa, encuentrarlo es la palabra que me hablan. Conócelo firmemente y sin demora, pero no se debe cumplir al retirar nuestras fuerzas de trabajo del campo para investigar doctrinas y puntos de diferencia. No tenemos tal investigación que hacer. En el libro del Living Temple se presenta el alfa de las herejías mortales, el omega seguirá y será recibido por aquellos que no están dispuestos a prestar atención a la advertencia que Dios ha dado. Wak, den e asuntu di lei dominikal aki, tambe bo ta panteísmo. Mira, panteísmo ta adorashon di naturalesa, nature worship. Ah, panteísmo, Dios ta den palu, Dios ta den solo, Dios ta den luna, nature worship. Adorashon di naturalesa. I esei ta den e rais di spiritismo ku bo ta bèk den lei dominikal. P'esei, ora bo wak e papa aktual tambe ku un jesuita e tambe ta bisa Mother Earth, berdat? Ok? E tambe ta kere mesun kos ku esun ku el a tuma e nòmber Francisco for di dje, Saint Francis of Assisi, ora bo wak tambe ta kere den Brother Sun, no, Brother Moon, Mother Sun, ok? Ku tur e kosnan ei ta adorá en un adorashon panteísmo. I esei tambe ta na e rais, awor bon, ta e mesun tempu ku e adorashon di solo a drenta, den mesun periodo tambe doktrina di Trinidat a drenta. Anto, ta un i e mesun kos, panteísmo e tambe riba na dje. Ma wak, laga nos sigui. Anto, e ta bisa, ban bèk aki ku hermano White skibi den e buki El deseado de toda la gente. Wak. E ta bisa, antes de ofrecerse como víctima para el sacrificio, Sacrificio, Cristo buscó el don más esencial y completo que pudiese otorgar a sus seguidores, un don que pusiese a su alcance los ilimitados recursos de la gracia. "Yo rogaré al Padre", Jesús ta bisa, dijo, "y os dará otro consolador". Di berdat, otro ta otro. "Para que esté con vosotros para siempre, al Espíritu de la verdad, de verdad, al cual el mundo no puede recibir. ¿Por qué? No lo ve ni lo conoce, mas vosotros lo conocéis, porque está con vosotros y será en vosotros. No os dejaré huérfanos y vendré a vosotros". Juan 14, 6, 17 18. Wak di vista. Antes de esto, el Espíritu había estado en el mundo desde el mismo principio de la obra de la redención. Había estado moviendo los corazones humanos. Mire, pero mientras Cristo estaba en la tierra, paga tinu, los discípulos no habían deseado otro consolador, lógico. Y antes de verse privados de su presencia, no sentirían su necesidad del Espíritu, pero entonces vendría. Ma mire, dus tanten ku Jesus ku ta consolador, Jesus ta e consolador, tanten ku Jesus ta riba mundu, e disipelnan no tabatin mester un otro consolador. Pasombra, Jesus ku ta e consolador, tabata huntu ku nan den persona. Pero, ora ku Jesus bai, Jesus di: "Tende, mi no ta laga boso manera un huérfano, sino kiko? Mi ta manda kiko? Un otro consolador". Dus ami ku ta papia ku bo ta consolador, pero mi ta manda tambe pa ta huntu ku boso un otro consolador. Dus mientras ku ami ta bai, mi ta hasi e obra aya, manera buki di Hebreo ta bisa. Manera 1 Juan 2, 1 tambe ta bisa. Manera Korintio tambe ta bisa. Ku Jesus ta e intermediador entre nos i e Tata. Tanten ku Jesus ta hasiendo e obra, e Spiritu Santu, kende mi ta manda, den, ja, kende Tata lo manda den mi nòmber, finalmente, ora ku e bin, e lo konvensé boso di piká, di hustisia i di huisio. Juan 16, 8 en adelante. Dus, Spiritu e otro consolador lo bin, pero wak, e ta bisa "antes de esto", e parti pretu ku blanku ei, "Espíritu Santo había estado en el mundo desde el mismo principio de la obra de la redención". Ke men wak, Spiritu Santu ta kiko? Semper. Algun ta siña bo ku Spiritu Santu a bin ora ku Jesus a bai, ora ku el a bin, ku el a bai. No. Spiritu Santu ta semper. Ma mire, e deidat ta semper. No tin fecha di nasementu pa Tata, pa Yu, pa Spiritu Santu. Yu ta semper, semper tabata un ku Tata. Spiritu Santu men ko, wak. E ta asina.